Assalamualaikum semuanya. Ini adalah bangku hasil karya kami. Bangku ini dibuat dari bahan kayu dan stainless steel. Bangku ini sangat ringan, mudah untuk dipindah-pindah. Lihat saja orang ini mengangkat bangku seperti mengangkat kapas. Desain bangku cukup minimalis. Dapat disimpan di tempat yang sempit. Bangku ini cukup kuat untuk menahan beban sekitar 60 kg.